Féile Lúnasa an éala ceilte an n-ealamuid ceoltóirí ar héisir an uair. Rinne é a cheoltóirí in n-éalainn, in Alban agus ar Ellan san n-amhránaithe. Tugtar Lúnasa sa Gaeilge nua-aimseartha. Tá Lúnasa ar cheann na cearta ailte séasúrtha ceilteatha le na n-áirítear samhain imbolg agus baltaine. N-oidhreacht ar Lúnasa a Lugh litreacht na hÉireann agus tá n-oidhreacht paganta ag an éala. Tá n-eala haon n-amhránaithe an ómós an Lugh. Cimsí an éala tionol mhóra le seaarmanas creidimh, cumartais lúcháir, aonach tailteanach go háirithe, comáile fosta, Johnny clownish agus traidisiúnta. Tá Lugh organa den na déithe is mó omra orthu I mitasolaíocht na hÉireann. Bhfuil den na túthaide danan é, agus is mó aithne tar Lugh, mar ghaisce, mar rí, mar waisirchéirí agus mar chlánaíoir. Tá sé aithanta de scill agus a chumas ildána sna halíne san áireamh. Bhí buailte Lugh fosta le go leor mini, le fíorne agus leis an dlí a dhearbhaíonn a ríoga chlisteanach. Tá buaint ag Lugh le Féile Lúnasa, Féile a ainmniú ina dhé. Níos coitianta na chéile tugadh leabhada den leabhada air. Béidir mar gheall ar scéal le slá, nó ar a chumas mar rialúir. Curú samaldánach ar fosta rud a chéalaíonn cúilte céine ag go leor alainn. Agus muid ceoltóirí Féile Lúnasa agus teacht an uair, tá sé féiliúnach go dtugamid ómós de Lugh le plúr na n-ealaíontóirí agus na n-ealaíon géalaithe is fearr. Agus fáiltear bhiste ag tríú cheolchoirm na cultúrne ar líne de Féile Lúnasa. Is me se cuimh ní hahall agus tá ionta sásta a bheith libh an seo an nacht agus mu a déanú ceoltóirí ar Féile Lúnasa. Tásúlaginn go se bhlaigh a déanú go maiid a láthair na huaire agus go se bhaint sult as féile an phobail. Tá féile an phobail ionta garad a chríosóginn an seo sa Holtland, agus mu ionta bradal go dtiglann a bheith páirte in san éala seo ar ríis an líne. Tá ihe mhór síimsearta agus ceolrómh curtha le chéile le cuid na ceoltóirí agus ealaíontóirí is fearr sa tíreaginn. Agus rudaigh a oscailt is tréimhse dúchlanna é seo go fóil do go leorgainn, go háirithe dar gceoltóirí agus dar n-ealaíontóirí, le giganna seisean ceol agus ceolchoirmathe curthar achlú nar cáil fad na crunne. Sé ionta teirta dúine sa Holtland agus sa phobail a gáitin go mbearmuid ardan den na ealaíontóirí seo agus go gcuirmuid síimseart ar fáil den phobail. Tá nasc PayPal ceangailte leis a cheolchoirm seo agus is féidir síntús a chur drá na n-ealaíontóirí agus na ceoltóirí a tá comhoibriú linn i láthair na huaire. Ba hat teirte a bhélar na néal I Féile Lúnasa. Se ainmnithe in dhéon díach heilte denghrian Lugh. Agus bhí se teirta acu Lugh a hasú chun cinsiú go mbeadh fór fáileán agus go ggur se tús maiid leis an tréimhse seo den leor. Mar sin tá Lugh orainn go bhfuil an torainní agus an firste Grania Holland linn nacht chun tús a chur le síimseart Lúnasa. Agus ina cuidearta an nacht tá Éamonn McAlhollam ar an gitar agus Brian Finnegan ar an adagóir. Buna í sult. O ceolam a go háir der chréil is a chlí Hainin bhadrú gabhann chlár a charí Samarnam sa da scíal Suíomhra geal do chléil Don champagnaton the hill at the hill. They dine in Chuige, working a winch cola. Lying in bed, and all it hill. I got a killer. The sea fog on where I Jerana, the mountain solid,
n-oidhreacht sawan rian n-oidhreacht Agus sawan rian Honey when China Kenya le Féile Lúnasa in Lugh sheer and Gish le Féile Lúnasa Rush lúcháir ador tríú anam siera Dosas on him and I'm in Chuige we're gonna win chola n-ealaíona n-ealaíona agad cheolchoirm is bagan where I get enough rhythm and solace and n-oidhreacht sawan rian n-oidhreacht Agus sawan rian
set réal galanta in sin ó Jack Eamon agus Kevin ó Nwana ceol truide. Inis don tún dúins ó chur firsta ceolchoirm a hagant ó Féile Ceolchoirm sé sin Brendan Nipper-Quinn agus na dearthaire Stephen Lugh agus Brendan Lugh, agus is cinnte go léironn siad go mar sin nádar trí chuile an chit. Slucht as y leawr tŵhyd i'r danon. Lw lofad. Tareis elw agus imachtas eirin gyfras mag delife. Ti'n nôl o flaw agus fesh y dach mi chwrta y dawr. Ni ro cate ach tri'n flaw. Nid y honig sgel o'n dorsor gra oglwch ildalafwch y meil dŵn. Chwyr wyslen y tawrwch twrisk yn oglwy. Leis y dorsor. Is óglach cas alt cuil bongach cúlion na tá am, sy'n dorsor. Óglach einar, buin vreac muin mark in a chuideachta, sy'n dorsor.
Chur agla bhair agus féach bhfuil bua leithéige. Dim an dorsar leis. Is mi se an til dánach, lú lábhada amach chéin bhí chainte sa lú. Cé hiad an bhuiin bhreac sear muin marc. Sin buin gon warcar sí mo chud cóltaí héin, agus is ó hir hárin gyda chóidra. Lawr an dorsar ríist. A bhfuil búr le hagad sé, ní ligtar isteach ach locht sein bhua. Is sir atá anam sa lú, bua na sirseach dagam. Tír agar an dorsar Táist sir istí rút, locht amach lúchad. Is gaú me, bua na n-oidhreacht dagam. Tá gaú istí rút, gaún gaú. Is trénar atá anam, tá trénar sa dúinn, ómós is animho. Is cruitire me, tá cruitire againn ácán mac ómós. Is seanachí me, tá seanachí againn héin, éanána anim. Is drí atá anam, tá drí againn agus bandríthe. Is lí me, tá líon agus locht leis sa dúinn againn. Is cornaire dí me, tá cornaire dí agus locht freastal sa dúinn. Lawr lú ríist. Fíorthaí gon tealach, bhfuil neachas té, a bhfuil na seacht mósin a heilige. Bina go Jimmer Johnson an túidir agus scríbhneoir iomarta le slucht as a lór an tua de danan. Nes tá seád a gin díomh a nacht ó Donal O'Connor agus Michael McGoldrick. Tá bunt napbog ag Donal O'Connor leis a cheol traidisiúnta fad na tíre, agus thugú le géalaige i dteile a mar réime an cheol. Is léirithúr, commodór agus ceoltóir il-urlaise é Donal le bunt aige le go dúir banna ceol éagsle ina másc at First Light agus ulid agus banna ceol nua a bheits linn balbog sé sin géalagó. Is ceoltóir iomráite il-urlaise é Michael McGoldrick fosta a bhín sa sinnim na phobail an bhórán an adagóir agus cudúir urlaisí eile. Agus is set rialana galanta acu dúinn a nort. Bunaí salt.
Ar muhas le Deirdre Galway agus Conor Lam an sin le Lugh galanta de Bank of Turf. Agus tá inta buíoch as an comhairbrú ar fád a tagéanta ag Deirdre agus Conor leis a chultúrlainn le tomul in nuas. De silgin a chuirde go sem bunt sult as Féile Lúnasa an-oidhreacht agus ná denna í dearmid gohfuil nasc PayPal beá agus cangailt le seo agus is féidir síntus a chuirdrá na n-ealaíontóirí sin a tá comhairbrú linn I láthair na huaire. Nis beidh pís a filiarta agin ón ile firste garage McLaughlin agus Johnny Doran an tanim den den seo agus muid cinse de go mhaí sibh sultas. Bhí teangaí ceol ón tra ar sé, Báidín elamín na bhacail ag aislinn ar cléití airgad do hot sráine, másca le bolíthe binne, whisky ó raidal dom rá. Critterí, crónan, súntarí, galtaí, ceoltaí, crinnean nu a gartha, frasiach vat, is dahanna, tapis orag go gúhanna, ach Jimmy sin, is hannig seo. And Johnny played staccato, vibrato, legato, rubato shapes of open streets and rakish party blues. And Johnny played on the beat, off the beat, of the beat, regulator syncopated rakish party blues. And Johnny played on the beat, off the beat, of the beat, regulator syncopated rakish party blues. And Johnny played waterfalls, fox chase and music halls, the hurdy sticks and horse furs and rakish party blues. And churring tunes of crescent moons, and buttercups of horses' shoes, and chiming bells of bluebell blues, he brings the harvest home. Is shéanhín ceol kistra ditch, ceol digíhe lan callan ditch, ceol cool styra kirkley ditch, is shéanhín ditch ceol. Is shéanhín ceol kistí ditch, ceol dilí darach ditch, ceol claddí, ceol ceona, is shéanhín ditch ceol. Is mar lór é sin will is cummal linn, being fear rud ugging baal. And Johnny played the fancy trill, the street corner colour spill, the open tight and freestyle rakish party blues. And Johnny played the short rolls, the long rolls, the double rolls, tipping on the same note rakish party blues. And Johnny played the silver keys on metal rimmed wagon wheels, the hammer tapped the anvil, the rakish party blues. And delight the night with star-bright pipes and wheels that roll through wreaths of road, and chained with daisies to his chanter, he brings the harvest home. Is shéanhín ceoltaí sí ditch, ceol kishanach cuan ditch, ceol casser, ceol bóthir, is shéanhín ditch ceol. Ceol cool kishanach ceol, where is carja galóran, iad tíb leis an tinní ag siar will a ceol. Is mar a lór é sin will is cummal linn, being fear rud ugging baal. And Johnny played North Clare, Kettle Market's Square to the stamp and champ of dappled mirrors and rakish paddy blues. And Johnny played the open roads, the minor roads and crossroads, the dawn chorus campfires and rakish paddy blues. And Johnny sang the Wendy, the nuances and nooks, travelling the inner roots of rakish paddy blues, and the coppers and brass and the Fermoy lassies, the bunch of keys and journey work, and churning breeze and the changeling air. He brings the harvest home. Is shéanhín ceol mairach, malartach, maltach, chintrach is torneach, is shéanhín ditch ceol, cohundas cohundach le macalís na hali, is línehin ditch mali de cahana ceol, is mar lór é sin, will is cummal linn, being fear rud ugging baal. Hanning tuchtar, a húil a trí hinne, a hangi muachtar of gramadach na nhealúr, pluachta ag punkiach na man. Is mé an túl ar hitch a bhla ar sé, is dainniú an cach a tam beá. La smí, fum na ferste, bliki bali is an lundú oslach lí, a gréití a scadaman na seannos na farsaide. Hi a farde agus fáilte rúb go Conamara, bhí me ggéir seo a hafada má achta droch amsir cheart an seo le coupla lá an nuas. Tá me chosáasta bheith páirteach sa gceolchoirm seo agus mu ceiliúradh tús le Féile Lúnasa, súlam go bhfuil na cuideala go bliain be go níos sár ná an tús agus tá me go tasúach le coupla páirt an seo. My former wife an tanamatá ar an géad ceann agus iníos sin coupla ceann a dólamúid mar chuide go airneall na nóg ar líne imléana Donal na Galí agus caileach ag fógus an lei mar sin mata sin ar olalas agaí casa gíla.
Bina déalnaí chuireann ar an bhhac sa ceol, cara mór do thud na cultúine agus an setún sin i teart an ballar fad ó Chonamara. Nes brí setún eile agin ar na PB Ellen ó bhirt Sarfibri siad sin Bríde Campbell agus Jamie Murhu.
na galanta in sin ó Nipper Quinn, Stephen Lough agus Brendan Lough agus in sin Sarah Lughan de Halling Jazz Question na má leis an bhanna ceol nua Gilligo ina cheimsítear Donal O'Connor, Anzo Lorenzo, Jim Murray agus Jack Talty. Inis aráslan go Connemara et gohfuil Adele na churainn le set rialan dún. Well a chuide tá se a baint fér hanamh go deo as an gceol iontach atá le clistal le linn na ceolchoirm a nacht. Tá me se go drás rialaní a haint inis mar sin má tá fún damsa orí inis an tám. A tásúach le ceann a dólamá bhaid tafada a déis me leis go minic go Fimberdwire agus Flax in the Balloon Solar agus Créithní sus le Mama's Pet. courting a fair lady. Instead of Willie getting married, he was pressed onto the sea. But the bride soon followed after under the name of Richard Carr. Snow white fingers long and slender,
put on the sailor's clothing, dressed herself up like a man. Away she sailed like a tarry sailor, all aboard the Mary Ann. The storm arose upon the ocean, she being there among the rest. The wind blew off her silver buttons, there appeared her snow white breast. Dally, dally, dum dum dilly, dally, dally, dum dum day. My true lady, what misfortunes brought you here? Oh, I'm in search of my true lover, who you pressed the other year. Now says the captain, my true lady, come pray tell me what's his name. Some folks call him Willie Taylor, William Taylor is his name. Dally, dally, dum dum dilly, dally, dally, dum dum day. If Willie Taylor's your true lover, he has proved to you untrue. He got married to another and left you here alone to rue. But rise up early in the morning, early at the break of day, and there you'll spy young Willie Taylor walking out with his lady gay. Dally, dally, dum dum dilly, dally, dally, dum dum day. The break of day, and there she spied young Willie Taylor walking out with his lady gay. A gun and a pistol she commanded, gun and pistol by her side. There she shot young Willie Taylor walking out with his new made bride. Dally, dally, dum dum dilly, dally, dally, dum dum day. And now says the captain, my true lady, come pray tell me what you've done. Oh, I have shot young Willie Taylor with a double-barreled gun. When the captain did behold her and the deed that she has done, he has made her a chief commander over a ship and 100 men. Dally, dally, dum dum dilly, dally, dally, dum dum day. Dally, dally, dum dum dilly, dally, dally, dum dum day. Dally, dally, dum dum dilly, dally, dally, dum dum day. Dally, dally, dum dum dilly, dally, dally, dum dum day. Ag siol a masc na spirit a bhí an seo go lá a sin sé mórosa na déliúgas na crén an talú faoi mo chosa an linnear dóthua an dearige do bheola Moia Marísh can she score bogus scree Moia Marísh can she score bogus scree Moia Marísh
An gwendere ma anna Mahia marish Do vealer mo veasa Anele da mo fai Hey Mohia marish Conches corvogis cree Mohia marish Conches corvogis cree Mohia marish Conches corvogis cree Talan dóchreachte sa phobail seo agus tá muid iomlann muilte ag na ceoltóirí iontaithe seo. Bhí tún galanta agin an sin ó bhána ceol troide agus hagann an túr sa bhána ceol sin ó thura ó bhaile clia agus ó Glasgow agus is cinse gur máscan den scoithe. An sin bhí orainn agin ón orainní clúite Grania Holland agus in éonart bhí Éimean Michael Holland agus Brian Finnegan agus muid iomlann bhí Yasa acu. Nes chun cria chur le ceol na híthe North de Féile Lúnasa tá seád agus collab den scoith agin díomh. Agus a jolinn smuintú ar dhearú níos fearr le síimteart na híthe in North ná bhí ceolchoirm Belfast Tradfest in aine survey teite má instant culturelin in North. Agus caiimiid réit go muid dream go mór le Belfast Tradfest fihe híon. In North le Donal O'Connor tá an star orainní ó Chorca Himne mar na Cowley. Agus
Lugh n-oidhreachtal in sin de bhain dúinn glána le muir na cowlaí agus Donal O'Connor. Ar muíos libse a lig as a bheith linn an n-oidhreacht de Féile Lúnasa, de sulgin gur bhain sibh sult a siamsaíart na híthe in Nort, agus ar muíos leis na ceoltóirí orainnaithe agus ealaíontóirí ar fad a bhí linn in Nort don cheolchoirm seo. Ná duna go dearmid go an nasc PayPal go fuil bea agus is féidir siantús a chur dá na n-ealaíontóirí atá chur siamsaíarta den scoil ar fáil dún a lethar na huaire. Tá cultúin macadam ó fíoch ag súil le bheith crealaí bea a réis ar thathrann a níú leis fiad de bhí Lúnasa den éile imilchultúr Lugh Lúnasa, be an banna ceol breaglin agus i measc na nimmartí eile be an slám filiartaón an Jean chuirsa panel canse agus níos mó. Mar sin chunig súil ar na man hóisialta idir seo agus sin.
Buailte ar muhas a ghóil linn ar muoinethirí atá taú linn ar rihanama, linn ar bríomhhaoinethir cóirle alainn thuisgurtéireann, le fórs na Gaeilge, rinnean phobail, cóirle bhil fosta agus libhsear fad atá taú linne agus leis na ceoltóirí seo ar rihanama. Sin é de Féile Lúnasa, tásúlaginn gur bhain sibh sult a siamseart na híthe in Nort agus go mbainigh sibh sult as an chodeile de Féile an phobail. Ihuaid go níor libh agus ní neart go chur le chéile. What if they touched your lung and one more? What if they danced along? Do the face make y'all to poignée blast the organ ditch? Clacky wound, cut hat and mask, so